Pléar Ferbert An Digiteach chomá ag an bór Amach rún. Cóháil tá agraí ag údarás na Gaeltachta go leis an rion tarasóireachta cultúr alín Gaeltachta sport agus meán agus tá príomhfheidhmeannach Údarás na Gaeltachta Tomás Ó Síocháin líon ar líne. Chéad fáilte chomáis ag dúspáir citte se begéir bhaint amach leis an ócáid seo. In iirecht a bheith cinnte go bhfuil an Ghaeilge i lár an éinig an seo agus a leanúnt an múla atá anáid san Íoslan. Áit bhfuil siad an treis an chéad socrúdá lehéad chur ar bon ar bhain damda le OpenAI. Tá méid treis cuireachort de rinne na canasathe Linda Heinrich teach ó fada leis an cógáil chun leirlaigh. So mai aghaid se teacht ar bhaile leabhart linge agus na tíre Gaeltacha bhí mar géir an deise hapú íochairt isteach agus scéal na Ghaeilge a phlé. So chuige sin rud a bheith gceiste going ar maidin agus mar dar is cruinú aibretá gceiste an. I tógáil ar an obair atá dianta ag an rialtas agus Ryan na Gaeltachta agus sonrach agus Lochta acadúil ar nós coláis an tríóide agus coláis odscoil bhlá lia le seachsamach le déim léana nuas. Tógáil ar an obair sin agus rá catá ar siúil faoi láthair, céiríonn céad ceile agus céadaigh na deisne a bheith teachtas agus a féchant ar múlú ar múla na héastan agus cadas féling áil mas an méid sin. Tá obair dinta le déim léana agus go dtíobhann chuú go leor éibre isteach sa Plean Digiteach gon Ghaeilge a feilte a 2022. Ag an nám dúrú go rapráin leis an obair sin tan pleanúireachta dí 2027 hamas. Céir atá dinta faoin Plean sin go dtí seo? Well, sin rud atá siúil gon inniuh ná agus le tamla nuas tá an túdarás tar éis is doch a ról feime a thógáil sa Plean sin agus ag éirí éhrú chun cín. Ar a géadúil síos tá bonús tráchtáil leis an obair seo. Le cinnte nuair go cuioíonn tú go bhfuil 1.8 milliún duine sa tír seo de réir an déanaar a deireann go bhfuil siad do bhfuil leibhéil ag an Ghaeilgecha as go gaithmid seirbhísí chur ar fáil a cosisiúd géite sinne ó thaobh na seirbhísí peibli nó thaobh an RnaG príomhfheidhmeannach. Chuige sin caimid a bheith rí-chóramach náfuil bearna digiteach fáca go háirithe de éasóg na Gaeltachta. Se sin na rá go mbeadh siad san mar atá sa going ar fad go bhfuil siad gafa ar na fóin an tamar fad agus náfuil éon éráid Gaelach nó don Ghaeilge i meas na nábhar atá ar fáil an sin mar is léir ón méid atá ráite agus ón méid atá cloiste going ar fad. Agus tá ahhéil go puinte áirithe gceiste leis na rudí seo gcónaí ach beidh AI lárnach ar a bunan an tathútá gceiste seo agus teachta nidirlín os ceann féadhúid bliana hinú mar sin de. An chuntuirt is mú atá seo ná nuair go mbeidh a léileis na cólatí móra idirnáisiúnta. Go dtiúcha siad isteach agus gur sopanáid na scúibe a bheith ann ó thaobh seirbhísí Ghaeilge den intlacht théarge. Ní mór doing mar stát agus mar údarás a bhaile pobl na Gaeltachta agus na deisne san ó thaobh cuasaí a dachas agus go leir teile amach anseo. Agus ar son an stát a bheith cinnte go bhfuil legan críochtnú ceart Ghaeilge ar fáil chut don number sin. Bei de sena fléitilíiste hamas le chun is égur míle mágad fi bhelín Tomás Ó Síocháin príomhfheidhmeannach Údarás na Gaeltachta.